Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor bein. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bein ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli yore. Baki halotor uore online maze ai no farir mor bái, onorare hobora hobori fúnai no farir. Añárar halotor dusó ino. Baade yó bála bála ze kessú Allar torfóttu, Allah ye fura Rohingya koumore hefazot goró, incállah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade ekkán hotá añí yar age yó hoilam de asé fura Rohingya koumore. Ehón abbaró kessú hotá nizor Rohingya koumore message hísabe hotá hoitam mone hoódde, hotá ká lamba óile fúniba mor báiyain. Hásaton Rohingyar koumor activist ókkol, ziíne koumore lead gorér buli hoór, politics loi kélaiyóre Rohingya koumore de asé hók loi dibolla, ziíne Europe, Amerikar maze duñra-duñri gorér, dhoilla bodhoilla party ókkol banai, hé, Rohingya koumor hók loi dibolla hoi, habos loi, holom loi, tará ziíne duñra-duñri gorér hoór. Tarár muúntu onora hámica fúno, ítara ki hoóde koumor bazarot aiyóre. Hoóde añára koumolla bicí ham goijjí, ar gorát así. Kessú hotá hoóde luwai raká foré, cúwa sáte raká foré, kessú hotá koumore hoói no farir. En hoóiyoré tará hoó. Ar kessú hotá ziín hoó, íin ó bekkún dekídde bekkún misá hotá hoiyé dé. Kessú hotá hoói no fari hoiyóre nohoó, ar kessú hotá hoóde íin ó de asé, dekídde bekkún misá hotá hoiyé dé. Ekkán hók hotá noó. Te yiánor sóbut de hábar dóile, aijja sóbut duniyar montú aigiyé goi, gotá hailla lóti onora fúnor. Ar Europe, Amerikar maze ziíne Rohingya koumor hók loi dibolla hoi politics loi kéla duniyar community r dú hátot loi. Ítara foila cúrur maze ki goijjé só? Endha hottú koumor hók loi dibolla politics loi kélar hoiyóre tará de asé activity gorér, Amerikar dú hátot loi, UN or dú hátot loi. Hé? Aijja zeto maze Mog bagi Arkanor zominore de asé kobza gorí félaiyé, ítara politics ore bodoli félaiyé. Dekídde. Hé? Ítara endha hottú koumolla hók loi dibolla hoiyóre duñra-duñri goré, taráttu gorá foittó ki, ítara goijjé ki só? Hók loi di faijjé dé ar loi di faribó dé endilla ekkán honó ekkán taráttu faiyé no za. Koumore zedún hoiyé bekkún misá hotá hoiyé dé, hók hotá ekkán no, foila cúrut táiye. Ín goitté goitté, koum loi bokiti goitté goitté, onti Mog ókkole, Mog bagi ókkole ziín de asé Rohingyar baddada zinda ducmon, híine Arkanor zominore kobza gorí félaiyé. Arkanor zominor maze, zominor maze Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Rohingya koume de asé politics ore bodoli di félaiyé, dekídde. Hondilla bodoli diyé hoilé sóbut añí onorare dehái. Añí yar age hoilam de asé. Ítara politics ore bodoli félaiyé. Rohingyar politics loi kéla de ítara. Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingya koumore de asé Mog bagir hátor maze gulam banai don. Amerikar dú hátot loi, saiyó ya. Mog bagiye Arkanore kobza gorí faijjé dé. Mog bagi UN foijjonto foóñsi no fare. Amerika foijjonto foóñsi no fare. Onora bekkúne zano de hotá. UN or maze de Amerikare Mog bagire loi zai hone diyé? Rohingyar murubbi ókkole. Sóbutor sáñte asé hotábattá bekkún. Rohingyar murubbi ókkole ei Mog bagi ínore Amerika foijjonto foóñsai diyé dé, UN foijjonto foóñsai diyé dé, onora deikkó. Buijjó né? Tóile ei murubbi ókkole ki goijjé? Amerikare Bangladecor maze de asé loi zai, hé, dawot di, Bangladecor dú hátot loi, Indiyar dú hátot loi, ei Rohingyar murubbi ókkole ine Amerikare de asé Mog bagi loi lettu gorai dilo. Onora bekkúne deikkó, sóbut asé. Onora video clip maze deikkó. Amerika Bangladecor maze zai Mog bagi loiyóre tará de asé lettu goilló de, ín gorai dilo hone? Rohingyar murubbi ókkole. Buijjó né ya? Tók, accá, Rohingyar murubbi ókkole de asé Mog bagi ókkolore, hé, Arkanore Mogor dec banai di, Rohingya koumore Mogor hátor maze gulam banai don. Tará yián betor dekí. Tóile hé mozin Mogore de asé Amerikar lettu gorai diyé, Amerika Bangladecot loi zai. Deikkó onora bekkúne, sóbut asé. Online or maze onora bekkúne deikkó, Mog bagi Amerikar military general ókkol loi de asé hát milai de, hotábattá hoódde. Tók, eçé hottú yián tók. Ar eçé hottú Amerikaye de asé Bangladecor zominottú Arkanor zomin foijjonto de asé duñri aiccé. Hálot saiyé. Hé dekédde, eçé sina asé. Dekédde eçé sina asé. Ze sinar Loiyóre baziyóre yar age Vietnamor laraittu Amerikaye de asé 12 bosór fán, 12 bosór fán fiça háiyore, Vietnamor laraittu Amerikattu wafes aá foijjé. Sina íba Bormar maze asé. Te Bormar hálot dekíyore Amerikaye dhorai giyói. Kiyólla yar age 12 bosór fiça hái aiccí Vietnamor laraittu, Amerikattu ín kiyal asé. Buijjó né ya? Tóile Amerikaye aijja de asé Rohingyar murubbi añcthuware matai loi zai Amerikar State Departmentor torfóttu Amerikaye direct juab di félaiye. Rohingya koumor murubbi ókkol, foila cúrur maze Háfez Ataulláre tuáñra bon goráiye de yíanor maze beci afsus gorí nái. Saiyó ya, Amerikaye hoódde nize baze. Añí hoóidde no, onorá fúinno hóboror maze. Foila cúrur maze Ataulláre bon goráiye de, yían maze añí beca beci perecani zahir gorí, Amerikaye hoódde. Yar baade Rohingya koum, tuáñrattu tuáñrar hókore mariyóre luwa foribó. Añí mari loi di no faijjúm. Añí mari loi di no faijjúm, Amerikaye mari loi di no faribó, tuáñrattu nize baze tuáñrar hók, Rohingya koumottu hátiyar dóriyóre tuáñrar hók luwa foribó. Foila cúrur maze saiyó, Ataulláre bon goijjé de yíanor maze Amerikaye perecani zahir goijjé. Baade ki hoiyé? Murubbi hínore, tuáñrar hók tuáñrattu mariyóre luwa foribó, añára tuáñrare háiddo di faijjúm de, saáijjo modot hín gorí faijjúm de, dabai ocúd di faijjúm de, hána wagaira din, rifuji ókkolore din, hín diró mumikó diyum, añára zari raikkúm, lekin añára tuáñrare hók loi di no faijjúm, hátiyar dóriyóre. Yían tuáñrattu luwa foribó de. Direct siriyóre juab di félaiye. Tóile ebar Rohingya ókkol buzó. Tarár plan, Rohingya koumor plan, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan, bekkún fél ói giyé ekkebare. Tará ziyán kéyal goijjíl, Amerikar uddúa matá loi zai Mog bagile letthu gorá di, hé, Arkanor zominore Mogor dec banai di. Buijjó né? Rohingya koumore de asé, tarár hátor maze gulam banai di bola sail Mog bagir hátor maze. Yían Amerika zaiyóre eçe, gúri saiyóre dekédde eçe, hé, uba asé. Baigga asé, sinaijja asé, ze sinaijjar hátor maze de asé, Vietnamor lorai maze Amerikaye 12 bosór fán fiça hái wafes aiccí. Eçe ar Amerika golibo né? Hálot ín dekí Amerika wafes ói giyé. Direct sirif juab di félaiye. Guliyóre juab di félaiye, tuáñrar loi, tuáñrar hók añí mariyóre loi di no faijjúm. Tóile fura Rohingya koumor murubbi ókkolor plan ekkebare fél ói giyé né? Ekkebare nakam ói giyé né? Koume, añí yar age hoiyí fán. Koumore zedún tará hoiyé, bekkún misá hotá hoiyé de, hók hotá ek hotá no hoó. Hók hotá ek hotá no hoó. Buijjó né? Kessú hotá cupai raká fore, hoi no farir, en hoiyé de hín de asé, bekkún misá hotá hoiyé de. Ar zin hoi fare hoiyé, híno misá hotá hoiyé de. Zin hoiyé, híno misá hotá hoiyé de. Buijjó né? Tóile fura Rohingya koum, ebar buzó mor báiyain. Rohingya koumor murubbi ókkole fura Rohingya koumore ekkebare jahannamot dufai diyé né náki no de? Tuáñra hoó sai hotágan. Zará fúnor mor abas, bekkúne fúniyóre hotá, onorá insáf gorí hoó sai hotágan. Rohingya koumor murubbi ókkole ín goilló de ki? Ar tarár muúmikar plan ki? Yían to honó no zani. Tarár plan to ahéri foijjonto fúrai giyé goi dekíddi. Tará ekkán zinis beci dhoóñr golot goijjé. Tará ta, hé, politics loi kéladde, kélaiyóre de Rohingyar hók loi di no fare de yían Rohingya koume age lóti zane. Zane de hétolla Rohingya koume edda hottú Rohingyar hókor jomaat íba toiyar goijjíl de. Íbar murubbi aró tará bon gorá bailó. Íbar murubbi aró ítara bon gorá bailó, Bangladecót diyóre, óde óde en Rohingya koumor murubbi ókkole. Ín sobut sáte añí hoi din. Yar age bekkún tará hoiyé de, tarár abas ókkol asé. Ataulláre keéngorí bon gorá fore de ín tará zane. Tará hoiyé de hotá ókkol bekkún asé. Háfez Ataulla sábore bon goráile de, óde óde ítara. Tarár plan de hon félai fél ói giyé goi. Tará muúmika ar kessú goríbar nái. Háiddo dibo Amerikaye, Amerikare hoi diye. Racon wagaira dibo. Lekin Amerikaye nize baze hátiyar dóri, hé, UN-ore golai di mariyóre, R2P golai diyóre, Arkanor zominor maze Rohingyare hók loi dibo hoó de yían honódin no faribo. Amerikaye clear gorí hoi di félaiye. Tóile ebar aiyó, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan fél ói giyé né? Fél ói giyé né mor bazi ókkol? Toi añára Rohingya koum ókkole ín bekkúnore zani fari, buzí fari, hókor jomaatore banail de. Háfez Ataulla sábore tuli dil de. Tóile emotto Amerikaye nize baze perecani zahir goijjé Háfez Ataulla sábore bon goijjé de yíanor maze. Toi ehón to tará kessú goríbar nái. Fura Rohingya koumore hoóidde, ehón Rohingyar murubbi ókkole zará politics loi kélar, duniyar community loi miliyóre Rohingyar hók loi dibolla hoór, ítarar kessú goríbar nái. Ítarar plan sáf gorí fél ói giyé goi. Tóile nizor koumore de ítara dhufai dilo, nizor koumor zibá hókor jomaat banail, híbar murubbi óre tará ki buli bon goráilo. Hotá buzón né? Añí fura koumoré ekkán ziníc aros goijjúm de, mor báiyain, Rohingya koumor murubbi híinoré, ziíne Rohingya koumor murubbi Ataullah sáboré, hókor jamaator lidar zibáre bon gorá faiyé, añárar jeneral, hé, Abu Ammar sáboré zibáye, ziíne bon gorá faiyé, iín Rohingyar murubbi ókkole bon gorá faiyé de, ítara hoiyé de hotá loi, iín keliyar sobut. Ekkán hotá fura Rohingya koume aros goré de, fura Rohingya koumoré, ya fura Rohingya koumor dara ektiviti goré hoór ítararé. Tuáñra to Rohingyar koumor hók loi di no faribá, no faroyó, yehóno no faribá. Ekkán ham tuáñra goró, golot ziyán tuáñra goijjó golti, yían tuáñrattú hál gorí diya foribó. Golti yían ki? Tuáñra Háfez Ataullah sáboré bon goráiyo. Tuáñra Amerikaré zeén gorí faro, Amerikaré aros gorí faro, Bangladecóre aros gorí faro, Indiyaré aros gorí faro, ziínoré átot loiyóre tuáñra Mog bagiré lettúe gorái dila. Buijjó né? Ítara bekkúnoré aros goró, Háfez Ataullah sáboré eri dibálla. Yían fura Rohingya koume aros goró. Añí abbáro hoóir, Rohingyar murubbi ókkol ziíne Rohingyaré borbad di félaiyé, íinoré bekkúne Rohingya koume ítararé aros goró de, Háfez Ataullah sáboré tuáñra bon goráiyo de, Ataullah sáboré Bangladecóttu tuáñra riha gorábo. Íba sára Rohingya koumor kiccú óibar nái. Kiyólla hálotor onorá buzí faijjó, tuáñrar plan program zedún accíl bekkún fel ói giyé goi, Amerikaye direct kúliyóre juab di félaiyé de tolla. Tuáñra ekkán ham gorí dizo, fura Rohingya koume komse kom tuáñralla dua óile goré fán. Tuáñra to kessú gorí no fari, no faribá. Ziyán tuáñra nize baze tuáñra nizor áte goijjó. Háfez Ataullah sáboré bon goráiyo de, Háfez Ataullah sáboré eri diyabo, riha gorábo. Yían tuáñrattú hámaká gorí di za foribó. Rohingya koume, fura koume ítararé aros goró. Rohingya koume ítararé aros goró. Háfez Ataullah sáboré ítarattú riha gorí di fara foribó. Ítara bon gorái de tolla ítara faribó yó. Amerikare átot loi fare, zaré átot loi fare. Tará zeéngorí bon goráiye héngorí Ataullah sáboré eri dito hoó. Háfez Ataullah sáb sára Rohingya koumor azadiyó no faiba, Rohingya koumor cántiyo no faiba. Hotá buzó né? Fura Rohingya koum ókkol. Híbaré eri dibolla buli fura Rohingya koume ítararé zeéngorí faro, Rohingyar murubbiínoré onorá aros goró. Arekkán beci hótara dekír añí, beci hótara dekír, yíano hoói zair. Kiyólla Bangladecór hálot buziyóre hoóidde añí. Bangladecór maze ehón zibá yai tamada asé, Daktor Yunus sáb, ibá honó koume banaiyé de noó, bút diyóre banaiyé de noó. Ibá yai tamada, insán asuya. Buijjó né? Muúntu zaiyóre bút óibo. Bangladecór koume abas tulí de onorá fúinno. Daktor Yunus sábor hélaf beca beci abas ókkol uçér. Age zaiyóre bút óile hone fa Allahu alam. Dekídde, ódde Awami Lig abbar aibar héndilla Allah Allah asé. Awami Lig hókumot zodi Bangladecór maze abbar aiyédde óile Háfez Ataullah sábolla gom gorí hótara asé. Añí arebbar hoóir, muúmikká Bangladecór maze bút óiyore zodi Awami Lig parti zodi arebbar Bangladecór maze pawaror maze aiyédde óile Háfez Ataullah sábolla janor uddá hótara mor báiyain. Kiyólla añí bekkún zani dei, dekkí dei, fura Rohingya koume deikkó dei, zano dei, onoráttu bekkúntu buzí fara foribó hotá yían. Ehón Daktor Yunus sáb de kessú no de. Íbaré bon goijjé, sirif durme raikké de. Zodi Awami Lig hókumot aiyédde óile, íbaré Háfez Ataullare juta muta elzam di, híbar janor uddá hótara, kiyólla yar age Bangladecór maze deikkó onorá, dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol, ziyólor maze bon accíl de Bangladec azadir cómoi, óibar cómoi bon goijjé de ulama parti, híinoré uddúa Awami Lig parti hókumot faiyóre ítararé fáñci di. Onorá deikkó né? Étolla hoóidde, Allah no gorók, Bangladecór maze bút gorí zodi Awami Lig parti baiyédde óile Háfez Ataullah sábor janor uddá hótara. Étolla hoóidde, fura Rohingya koum, onorá ei murubbi ziíne Rohingya koumoré dhufái diyé, ítararé aros goró. Ítarattú hámaká Háfez Ataullah sábore riha gorí di fara foribó. Kiyólla ítara bon gorái diyé tolla. Amerikar loi átot gorí tará bon gorá faiyé. Ítararé Amerikaré átot loi, Bangladecór átot loi, Indiyaré átot loi tará ziínot diyóre Háfez Ataullare bon goráiye. Hámaká Háfez Ataullah sábore riha goríbolla fura Rohingya koume ei murubbiínoré aros goró. Ítarattú yían hámaká gorí za foribó. Ítarattú hámaká gorí za foribó. Añí eddúr bái hoiyúm. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.